Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali sama saya ya. Semoga teman-teman semua diberikan rezeki lancar dan kesehatan. Pada kesempatan kali ini saya akan mengganti engine mounting pada katana merah ini, karena kemarin saya rasa itu getarannya itu sampai ke kabin, dan saya cek ternyata emang engine mountingnya itu sudah jelek ya lur ya. Dan itu diakalin pakai karet kayak karet roda itu ya lur ya. Jadi dikasih di sela-selanya itu mungkin untuk meminimalisir getaran ke kabin. Dan ini saya mau menggantinya biar getaran pada mesin itu lembut ya lur ya, enggak terlalu bergetar di kabin, biar enak kalau dikendarai ya lur. Ini saya sudah membelinya, ini harganya kemarin 60.000 per biji ya lur ya. Ini nanti saya ganti untuk yang kanan dan kiri, yang kelihatan aus, yang depan, kanan dan kiri. Engine mounting itu ada 3 ya lur. Pertama yang di depan itu di kap, dalam kap sini ada 2, yaitu yang modelnya seperti ini lur. Dan yang belakang itu ada 1 untuk di transmisi ya lur ya. Kayak gini. Ini hidungnya kayak gini. Nanti kita pasang di situ ya lur ya. Biar getarannya itu enggak terlalu parah ya lur. Memang ini berfungsi untuk meredamkan getaran, biar mobil kita itu kalau dikendarai nggak terasa bergetar sampai ke kabin ya lur ya. Mari kita coba cek engine-nya ya lur. Dan ini keadaan engine mounting yang ada di katana ini ya lur. Ini dikasih karet tambahan. Nah, ini agak gelap jadi, nah ini ya lur. Ini dikasih karet tambahan lur. Kasih karet tambahan kayak karet bekas ban itu ya lur ya. Dan ini apa fungsinya? Ini adalah kabel bodi. Ini untuk menghubungkan ground dari bodi sini ke mesin. Kalau ini tidak ada, nanti pengapian pada mobil itu kurang baik ya lur. Jadi ini harus groundingnya ini harus bagus dan harus terhubung sama bodi, bagian bodi mobil sama mesinnya. Karena kalau tidak ada ini, itu biasanya mesin ini tidak mendapatkan grounding yang baik, karena ini terbuat dari karet ya lur ya. Jadi harus ditambahin biar lebih bagus untuk pengapiannya lur. Pertama-tama kita dongkrak dulu ya lur ya, bagian bawah untuk menahan, lalu kita kendorkan pada bagian mesin sini. Ini ada 3 baut roda, 1 2 3. Ini nanti kita lepas, dan di bawahnya ditahan dengan dongkrak yang diganjal lur. Dan ini dongkraknya ini saya ganjal sama pakai kayu ya lur. Ini peralatannya kurang lengkap ya lur ya. Ya karena saya memanfaatkan yang ada aja. Ini saya tandukkan di bagian situ ya lur. Jangan yang bawah itu, takutnya nanti pecah ataupun cekung ke dalam sana lur. Ini tandukkan ke sana, lalu kita angkat sedikit, lalu kita copot lur. Kita lepaskan baut-bautnya ya lur, menggunakan kunci 14-an. Ini tempatnya agak sulit karena ini sempit ya lur.
Ini lur, udah keluar. Dan ininya sudah rusak lur, kayak gini. Ini udah copot ini. Ini yang masih bagus, masih nempel. Ini copot. Jadi getarannya mesin ya ke dalam ya lur ya. Ini patah lur, kita lepaskan dulu. Ini seolah-olah nembus ya lur ya, tapi sebenarnya ini pisah ya lur. Jadi baut yang ada di sini nggak terhubung langsung ke sini ya lur. Yang bagian sini agak hati-hati lur, banyak kabel-kabel. Ini yang kanan masih belum total ya lur, tapi ini saya ganti sekalian biar sekalian enak lur. Ini soalnya sedikit pecah, ini sudah sedikit pecah. Ya lur ya, ini masih pertama bunyi. Ini dari dalam kabin itu enggak terlalu getar ya. Kalau kemarin itu getarnya banget ya, getar banget kalau yang kemarin. Kalau yang ini enggak. Ini padahal RPM-nya itu di angka 0 itu. Itu kalau yang kemarin getarnya parah lur, sampai ke kabin. Nah ini segini aja, ini nggak getar banget di dalam, jadi nggak berasa meludak ya nanti lur. Ini di dalam udah anteng, nggak getar-getar ini ya. Jadi permasalahannya itu tadi ya lur ya. Dan di area sini ini nggak banyak yang gerak. Kalau kemarin ya suara kretek itu ada. Sekarang halus kan lur. Itu cuma gara-gara
engine mounting yang ini kalau nggak dibongkar ya nggak tahu ya lur ya, soalnya ini di atasnya ini tertutup sama besi itu, lubang itu jadi melihat ini itu ini rusak atau enggak itu kan enggak kelihatan ya lur. Ini Pak, ini yang kiri protol, ini yang kanan ya agak sobek, ini bagian sininya lur, ini agak sobek. Ini tangan saya kayak gini lur, maklum memang lagi benerin mobil. Nah ini RPM rendah banget, enggak begitu getar sampai ke sini ya lur ya, cuma area sini ya yang getar ya lur ya. Nah ini udah lembut, lebih lembut dari yang kemarin lur. Nanti kita coba buat jalan itu enak atau enggak ya. Bagi teman-teman kalau mengalami mungkin mobilnya itu kayak gimana ya, getar sampai ke kabin ya lur, coba dicek untuk bagian engine mountingnya ya lur. Ini saya ganti, ini perbedaannya terasa banget karena emang yang sebelah kiri emang rusak ya lur. Saya sudah merasa rusak tapi baru sempat menggantinya hari ini ya lur, dan ini sudah kelihatan lembut, enak banget, nggak terasa geter-geter ya lur ya. Sekian dulu video dari saya, semoga membantu pada teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.